I bajdyży po chińsku. Moi drodzy, o kurwa, hasło na ekranie. Decooling, reaktywacja, remasteryzacja, produkcja, dystrybucja, homogenizacja i tam dopiszcie jeszcze własne typy. Decooling, moi drodzy, zmartwychwstał. Po tym, co się wydarzyło po wielkiej tragedii pod tytułem Decooling 2, gra tak zła po prostu, że ciężko sobie to wręcz wyobrazić. Twórcy się zawinęli w liścia, posypali popiołem, a nie wypada z tego kamień, i stwierdzili, że wracają do jedynki, która teraz jest za darmo i grają w nią szalone 200 osób online w Europie. I my rozgrywamy w tym momencie Customa Bożego. Czemu mi nie wypada, kurde, nic? Wcześniej jak waliłem w takie, to wypadały kamienie. Dołączyło cię Patty do gry? Tak. Dobra. I ty możesz być jednym z wybrańców. Zagraj już dziś. Woohoo! No to super, Dołan. To nie jest ta przyjaciółka, co ty gadałeś kiedyś. O kurde, co to jest? Alarm gun? Ciulate. A czemu jest information blackout, please try again later? To się później dopiero aktywuje, czy coś? Nie pamiętasz? Gra generalnie, jak widać, zmieniła się trochę graficznie na lepsze. O wiele lepsze. A oprócz tego, no to no niestety najbardziej ucierpiała na tym, że już bardzo malutko ludzi w nią gra. Ale można sobie robić mecze customowe, taki właśnie jak ten. I jest całkiem ok. Ciekawe, czy jakoś to planują dalej rozwijać coś. Chociaż nie wiem, czy to już trochę nie jest za późno, niestety. A do czego mi backpack? A, dobra, założyłam go. Jezu, tu trzeba nawet osobno zakładać. Maczeta jak miał wasz KG, dokładnie. O, Maciek was Tak, kill, Dełan. bo ja zjem ci kolegę. Szybko poszło, dobrze, nie będę pierwszy. O, Demondo was killed by Denzey. Wow. No, z Denzejem starcia to ja bym unikał. No to jest, kurde, wymiatacz boży. Już Dełan dopisze, kurwa. Ja biegam z tym główienkiem. Okej, są te... ciulinksy. No ta, Dełan. Praise the Lucifer was killed by Woofy. Kurde, już 3 zginęło, ledwo się mecz zaczął. Zjem ci kolegę was killed by Artres. Ja pierdzielę, co się dzieje? Rozumiem, Dełan. Jakiś kurde manslaughter. Siema Kilus. Dobra, wszystko sprzedajemy, to szczególnie, bo to jest gówno. No nie zjem ci kolegę. A właśnie, przecież ja muszę sobie robić te. Całe? Całe te. Całość. A, motion tracka. To jest sraka. To od niej masz?
full pepper. Dobra. Jadymy. To ile nas jeszcze żyje? 2, 4, 2, kurde, mieli mi się 2, 4, 6, Chińskiego 8. rynku. A to cwaniaku. Się ułożył. Tomb Raidera też masz od niej. Wow, to super! Patty, czy ty już coś masz, że jesteś zdolna do walki? Nawet jakbym miała najlepszą broń w tej grze, to bym dała radę nikogo zabić. No z takim podejściem to na pewno nie. A, ty bogaty jesteś, zapomniałam. I cyk. O kurde! O nie, Denzej. Mam nadzieję, że mnie nie goni. A, teraz mam mikro chyba wyłączone. Ciulów 100 gaz. O, nóżki widać. Gołe stópki. Jak się teraz ładnie słoneczko przebija tutaj przez te... Się patrzę na słoneczko, zaraz mi Denzej wrazi dzidę w dupę. A, to źle tak jakoś zabrzmiało. Dla lubiących śmieszne, erotyczne żarty, nawiązania. Hehe, dzidę w dupę. Bewex! Dobry wieczór. Dobry, witam, dzięki piękne Bewex. Pozdrawiam i polecam się na przyszłość. Ktoś tu wali, że tak powiem. I to bynajmniej nie gruchę. Ała! Jezu, patrz, Wojtas! Kuźwa! Wojtas mnie ja załatwił. cię muszę wyciszyć na TS-ie, bo to ogłupieć idzie. No wyciesz mnie, wyciesz. Ej, tyle razy dostał z łuku. To na tyle... Co? Gdzie jest ta przerabiarka? O, Tutaj. ale ty umięśniony jesteś. A kiedy Co to jest? Co? Ty gnoju! Ty, Wojtasie! Jaki Wojtas? Kurde, sorry Wojtas, walę cię na piczkę. No, zemściłeś się. A co, Wojtas cię zabił? Tak. Jak on mógł mnie nie zabić, mając kuszę? Automatyczną. Wojtas, ty lamusie. Dzida, nóż. Ja walę. Jak to można było tak zdupić?
Jak można było? Teraz sprzedaję te gówiena. O, hej stodoła. Co to jest? Crafted bow. Crafted bow. Give me a break. To mój łuk. Twój łuk? Tak. Dobra, przyda się do stworzenia pieniążków dla mnie. Jaka dzida! Zaawansowana. Dobra, leczonko. Ja na 2 streamach naraz. Na moim Mikołaja pewnie. Dobra. A to jest tier 1 blade. A to ciul. The one kurdi. Jakby tam miał to Pridera, nie? To wiesz. Life form terminated. Compound bow kill. Idzie Ile więcej tego Denze już ma killi? We can set it straight to the center arena. Only one O, crate at a trzy, time in it. trzy skrzynki wpadną w centrum. Nie wiem. Choose carefully and bring a bandage with you. Muszę sobie pokraftować. O. Good luck. Tak, wiem. Denzej ma 3 kile. O, I zostało nas 4. O kuźwa. Kto to jest? Szczak. no nic nie ma. Szczak, przepraszam! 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 Ja, Przepraszam! They were doing something strange in the rest unsub. Ej, a tu leży taki super łuk i go nie umie podnieść. Czemu? Dziwne. Czemu go nie mogę podnieść? A zbagował się ten łuk, tak? Łe. Kurde, szczak, sorry. Ej, te pierniki się skończyły. I co, zasmakowały? No, ale kurde, jeden ząb mnie tak woli od tego, ale jadłam. Ech, nie idzie. Warto było, bo są zajebiste. Dobra. I teraz tak, gdzie tu jest, czy tu jest jeszcze gdzieś ten platforma do wezwania zrzutu? Chociaż teraz to już chyba jest za późno na wezwanie zrzutu. Jak ty prosto biegasz. Wyprostowane plecy. Umiejętności nony. Do dentysty, no będę szła. No hello, wilku, co tam? Kurde, jak ładnie teraz ten Colin wygląda, serio, aż mi żal, że w niego gra tak żałośnie mało ludzi. Może jakby się na Amerykę przerzucić, to by było więcej. A możesz zrobić customy duo? Nie, nie chyba. Ale sprawdzę. Ale chyba nie. Tu jest chyba platforma, o. Stara wida, to znaczy? Jugler, dobra, dawaj Juglera. 900 ludzi w to gra. No ale na wszystkich serwach, nie? You are eligible to receive a personal airdrop. Może na USA będzie więcej, obejrzymy. I w komisie skończyło. Airdrop pad. Oh wait, is airdrop juice? In that case, it would be pronounced pad Dobra. because it would be PH. Chowiemy się i czekamy. Nie będę ci mówić, czy ktoś jest za tobą, czy nie. No nie, nie, nie ma żadnego. No. I nie wolno podglądać na tym. Na streamie. Te numery w grze, ile osób gra, są nieprawidłowe. No ale akurat jak 900 ludzi gra łącznie na całym świecie, to 200 na Europie jest całkiem możliwe. Tak, Kidos, teraz jest za darmo. No pobierajcie, bo se można fajnie zagrać, no że mało ludzi gra, ale jak się z tego zrobi drużynę, znaczy zapełni serwer, to jest tak fajnie jak kiedyś było. No To, spoko, że- Dołan. Ładniej. Dobra. Sama odpowiedziałam. Kidos pobiera i zapraszamy do grania. Ja pierdzielę, 3 tomahawki z trzeciego tego. 3 tomahawki i plecak, a ja mam plecak. A, zaraz. Aha, bo O to był kurde, to satchel troszkę minie. plus plecak.
Ach, to ciul, dobra. Dobra, no jolo, ile nas zostało? Trójka. Denzel, Niklaus, Wolf. Łów Nie. mnie zabił. Armor to jest... Poprzedni. Armor to jest plecak i torba. Plecak i torba. Nie! Kurde, ale to zaje... Zdupczyłem. Dawaj tego plecaka. Tak, to jest gra Battle Royale na zasadach jak Igrzyska Śmierci. No to zobaczymy, Dewan. Zobaczy się. Ja myślę, żeby teraz znowu kontynuować Wiedźmina 1. Trochę dzisiaj pograłam i powiem, że no wciągnęło mnie. Ale musiałam do piekarni iść. Tak, Wiedźmina 1. Muszę w końcu przejść, nie? Tak samo 2, 3. A ty żadnego Wiedźmina nie przeszłaś? Nope. Ja pie... Masakra. 2 godziny. No to kurde, pewnie szybko spać nie pójdziesz, więc... Kurde, żadnych się stymulantów zdziwiłam. nie mam. Ja się w ogóle zdziwiłam, że to 2 giga waży. Co? The cooling. Jak No. pobierałam to 2 giga. Ktoś tu? Contestant Opcja. Chyba ma became broń. inoperable due to loss of life. The killer used a melee Jeden weapon. Wiedźmin, jeden najlepszy. A zginął. Denzej zginął. Zostałem z łufem. No nie. Jezu, Tenzej dobrze. patrz od Wolfiego. No. I on jest początkujący? No tak. No ale wiesz, Lol. to kurde nie jest powiedziane, no to, Lol. że jak Dobry ktoś ma jest. wysoki level, to musi od razu wygrać. A siema Lis, ja nawet nie zauważyłam, że to ty napisałeś o tym Wiedźminie. Hej, No hej. nie! On ma broń! Palną! Kurwa mać, nie! A mnie w głowę trafił z broni. A ja go w głowę z kuszy. A! A, Drugi! Triumphant. Kurde. Good job. nie Demondo, to chyba ta sama była. Thank everyone for Miał broń, a ja go też w głowę trafiłem z kuszy, ale był lepszy. great show. No i moi drodzy, to był Cooling, który umarł, ale powrócił. Za darmo, także można pobierać, można grać, można się bawić. Dziękuję za uwagę, z tej strony był wasz ulubiony prowadzący Niklaus Pieron i Mordora Podłoga i see you soon, bye. Bye.